Et si on est prêt. Ok, on je... okay. voilà. La première question, elle est simple. Hein, Roussana, vous, euh, vous êtes en contact direct et permanent avec la place Maïdan à, à Kiev. Qu'est-ce qui se passe en ce moment même sur la place Цю хвилину на Майдані ми відчуваємо велике загострення, тому що люди дуже-дуже вимагають конкретної відставки Януковича. Ми зараз тимуємо до ситуації більш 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 тендю, більш більш тендю, тому що люди вимагають демісію Януковича. Цей президент є найбільшим подразником сьогодні для людей, для простих українців. Цей президент є сьогодні, як Euh, le, ce qu'on agite devant le taureau, c'est un bras rouge qui, qui énerve les gens au plus haut degré. Quand il a arrêté la coopération avec l'Union européenne, les gens sont sortis avec une manifestation pacifique. Mais il a répondu par une agression sanglante contre les étudiants le 30 novembre. Після цього кожен наказ Януковича приносив все більше і більше крові і подразнення українському суспільству. і І сьогодні люди шукають всі дії для того, щоб зупинити цю. Et aujourd'hui, les gens essaient de trouver tout ce qu'il y a moyen de faire pour arrêter ce pouvoir euh, corrompu en Ukraine. On voit une dictature en Ukraine et on veut que cela cesse. Alors justement, quels sont les signes concrets, je pense aux dernières lois édictées par le Parlement, que l'Ukraine est en train de glisser vers une néo-dictature Il y a quelque chose de concret nié pas que cette Ukraine pouvait vers un type de dictature. Il y a à voir les prochains

Des millions de personnes, jour et nuit, sont là sur le Maidan depuis des semaines pour défendre ces droits et ce, ce choix. Але Янукович не помітив цього і не зробив жодного кроку на зустріч людям, які вийшли з демонстрацією euh, проти дій цієї влади. Янукович не може не значить, не відбувається і не понятие. На відміну ви тільки бачили агресію від влади. Нас залякували, нас били, нас почали сажати в тюрми. Она команси паруну ферпо, пону з інтиміде, піона комансину nous met en prison. Але українці дуже свободолюбива і мирна нація. Mais les sont une nation très, euh, з de liberté et euh, de paix. Але коли він прийняв ці криваві закони, коли ці драконовські закони він підписав. Mais quand Yanukovych a signé ces lois que nous considérons comme abjectes, surtout de la façon dont elles ont été adoptées, Yanukovych est devenu le plus grand ennemi de l'Ukraine. Сьогодні те, що відбувається в Україні, сьогодні те, що відбувається останні дні в Україні, це є остання крапля, яку спричинив Янукович. Це все через нього. Україні, це і Янукович І ми дуже довго чекали, і дуже довго шукали дипломатичні формулювання, щоб не злити його, але постійно говорили і взивали тільки до його команди. Mais nous, nous avons essayé vraiment de, de trouver des solutions diplomatiques pendant très très longtemps. Euh, ça fait plus d'un mois que nous sommes là, presque deux mois maintenant. Euh, mais euh, ça ne portait pas. Moi, personnellement, j'étais là sur la scène du Maïdan et j'appelais tout le monde pendant deux mois euh, par un slogan qui voulait dire la, une manifestation pacifique. Une manifestation pacifique.

Dès le premier jour, euh, j'ai appelé les gens à rester, j'ai dit c'est notre choix, c'est notre liberté et nous manifestons ici de façon pacifique, nous restons. Mais quand j'ai vu sur mes yeux la vie des étudiants du 30 novembre, Це було жахливо. Вони били студентів о 4 ранку, коли дівчата спали. Вони робили це під час того, як хлопці стояли і співали гімн України. Ils ont assailli les filles, ils ont matraqué les filles pendant qu'elles dormaient, et puis ils le faisaient pendant que les garçons étaient debout et chantaient l'hymne national ukrainien. Et ensuite, le pouvoir Yanukovych a commencé à mentir aux yeux de l'Europe et aux yeux du monde entier. Вони почали говорити, що там не було студентів, і це були провокатори. Ils ont commencé à dire que ce pas des étudiants qui étaient réunis là-bas sur le Maidan, те des provocateurs. і це була перша крапля, що саме Янукович почав. Ображати і пригнічувати гідність нас простих українців, які там стояли, і Ласи телеп'єпа до Ду Януковичкіансі порти атанти на дініте де жінкителя дійніте де жіклермо маніфестилошодофасопасіфік. Потім, коли вночі 10 грудня, вони цілий беркут пустили на те, щоб розчистити майдан вночі в перші ночі, ми із священниками молилися кожну хвилину. Ensuite, quand ils ont lancé les troupes du ministère de l'Intérieur, qu'on appelle Berkut, le 10 décembre, pour nettoyer le Maïdan, nous étions là en train de prier avec l'un ou l'autre ecclésiastique qui était présent sur la plaine en demandant que ça s'arrête. Alors imaginez-vous que quand ces troupes de l'Intérieur, Berkut a commencé à envahir la place, les gens ne leur répondaient pas. Ils étaient en train de se, faire, de se faire matraquer par eux, mais les gens tenaient bon et essayaient d'empêcher qu'il y ait des provocations, quelles qu'elles soient. Et les petites filles qui étaient présentes sur le Maïdan levaient les bras en l'air en disant euh, « Ne nous frappez pas, nous sommes là sans armes, sans rien ». Moi, quand j'ai vu ça de la scène, je pleurais. Mais avec ça, je continue à dire Paix et calme. Pay and calm. Ukrainians. que vous vous say que pendant deux mois, les Ukrainiens ont, ont, vraiment essayé de supporter ce ce qui se passait et ce que two months the Ukrainians decided to support what Et Alors he has some doubt that he would. sans aucune limite, continuer à, à, à frapper et à négliger les gens. Mais le, le pire, c'est que le pouvoir commence maintenant à essayer de diviser l'Ukraine. Коли вони побачили, що весь центр і захід України стоїть на Майдані в Києві ці мільйони людей. Вони почали брехати тоді людям на сході України. Контизонві к Лапарті Оксіденталь до Люкраїни терпенти Соломадан, на партії центрального люкрени терпрезанти Соломадан, і за командир до котлета Лес де Люкрени полі дезінформи. Європа, знаєте, саме Янукович і його команда говорять людям на сході України, що Європа це погано. Vous devrez savoir ici en Europe que Yanukovych et, et son équipe disent, pour ceux qui sont à l'est de l'Ukraine, que l'Europe c'est mauvais, qu'il ne faut pas aller vers l'Europe. Et que nous ne serons bien que dans l'union douanière avec la Russie. Et Yanukovych et son équipe vous mentent à vous, Europe. vous que l'Europe n'ait pas de et c'est pour ça que nous demandons que l'Europe euh, n'ait pas de relation avec ce pouvoir. Le meilleur qui la La meilleure façon, peut-être, de, de faire pression du côté européen contre ce pouvoir, c'est de vérifier euh, tout ce qu'ils ont comme avoir financier du côté européen c'est ici que ça se trouve. Une personne qui est en train d'établir une dictature et qui viole les, les droits de l'homme n'a pas le droit d'avoir, avec son équipe et avec ses proches, des avoirs financiers qui sont en sécurité dans ce havre européen. Maintenant, c'est déjà de l'argent sanglant. Europa, Europe. Euh, Europe, je voudrais que tu saches que l'Ukraine se bat pour son choix européen. Et nous croyons euh, en les valeurs européennes. Mais si nous ne pouvons rien faire ensemble pour l'instant, cette dictature vaincra. Une question quand même nous, dans nos médias ici, on voit que l'Ukraine est divisée. que... En gros, 50% des Ukrainiens qui vivent donc plutôt à l'est sont pour un rapprochement avec la Russie. Alors quoi, c'est de la manipulation ou est-ce qu'il y a vraiment une division quand même malgré tout au sein du peuple, y compris dans les zones rurales Mais euh, nous, ici, en Europe, quand nous regardons l'Ukraine, nous voyons que près, 50%, 50 de l'Ukraine, et plus au nord, est plus proche de la Russie. Est-ce est que c'est une manipulation ou un choix de la population

Я завжди зачитувала резолюції, Я я завжди говорила перша революція. Я завжди говорила імпічмент Януковичу. Тому я, як одна з найбільш активних волонтерок активістів, я можу вам розказати все, що відбувалося в рамках мирного протесту. Donc moi j'étais sur cette place, j'ai vu, j'ai crié, j'ai appelé à une protestation, j'ai appelé l'impeachment pour Yanukovych, je lisais les résolutions que d'autres n'osaient même pas lire sur cette scène. Et donc je peux vous dire exactement qui était là et comment tout ça s'est déroulé. Le Maïdan en Ukraine, vous avez des représentants qui viennent de Crimée des représentants qui viennent de Kharkov, Kharkiv en ukrainien. Donetsk, Dnipropetrovsk. De Donetsk, de Dnipropetrovsk. Odessa, Luhansk. До деса і меж до Луганська Люкраниса як відбулося, коли люди всі повстали по всій Україні. Янукович і його команда вони перекрили всі дороги і вони виставили багато поліції, щоб люди не могли приїхати із мирним протестом. Але капіталь, це Янукович і Санки Баррикад, вертон, верно, Києв, верка. І як вони намагаються скрити тепер цю брехню, коли всі люди, вся Україна побачила його слабість? Енорізісе докурі Comment ils opéraient pour essayer d'empêcher ce soulèvement qui se manifestait partout en Ukraine et pas seulement en Ukraine occidentale ou au centre Un grand meeting a eu lieu à Kharkiv, euh, et, et là aussi ils ont essayé de, de l'écraser par la force. Euh, un, un meeting a eu, dernièrement, a eu lieu dernièrement aussi à Donetsk, et là aussi ils ont essayé de le chasser par la force. А старші люди, які пам'ятають радянський період, говорять, ми так багато терпіли, що більше вже не можемо. Але люди, які Ми для персон зажекі сувінкордоліпоксовєтік. Nous avons tellement souffert que nous en avons assez. єдине на що впливає влада, це влада купила Янукович і його команда. Вони купили всі мас-медіа, які можуть впливати на людей, і через ці мас-медіа подають вигідну для себе інформацію. et son équipe peuvent intervenir encore en Ukraine, Ils ont, il faut que vous le sachiez, racheté tout ce qu'ils pouvaient au niveau euh, des mass médias, c'est-à-dire au niveau de la télévision, de la radio, etc. Et c'est par là qu'ils transmettent leur information, qui est une information manipulatrice et tronquée. Nous ne pas qu'en Ukraine orientale, donc à l'est de Kiev, les gens ont une pensée différente de la nôtre. Ils l'ont également. Seulement 2 de l'Europe de gens il n'y a que 2 de la population de l'est de l'Ukraine qui a été jusqu'à présent en Europe. Comment voulez-vous qu'ils connaissent l'Europe Et donc, ce pouvoir peut mentir comme il veut à propos de l'Europe. Et ce qui est intéressant, c'est de voir que Yanukovych et son équipe, leur argent, leurs avoirs, ils les tiennent. Nous. Dans l'Union douanière Non. En Europe, évidemment. Pourquoi est-ce qu'ils ne disent pas à ces gens qui sont en Ukraine orientale que les avoirs, leurs avoirs, eux, du pouvoir en Ukraine se trouvent en Europe et pas, par exemple, en Ukraine orientale ou au sein de l'Union douanière Yanukovych a vendu l'Ukraine à la Russie et à la Chine. Aux yeux de tout le monde. Je ne peux pas m'imaginer, euh, de quelque façon que ce soit, qu'un qu tel type de coopération comme celui qui se développe avec la Russie ou avec la Chine aujourd'hui puisse se développer avec l'Europe. L'Europe est intéressée par une Ukraine indépendante. L'Europe agira toujours de façon civilisée.